Ntar di bawah keramik nih. Awas Neng, awas Neng. Tuh kita lihat nih di bawah keramik nih, bawah keramik besar nih. Tuh ularnya besar banget tuh. Ada 2 ekor katanya. Dari kawin. 2 ekor. Besar Pak Pri. Masuk Bang. Itu nih. Masih besar. Besar, baru panjang. Nanti lama pas deh. Hai semuanya. Karena dikenal ganas dan berbahaya, ular menjadi hewan liar yang ditakuti oleh manusia. Bahkan tak jarang, beberapa ular malah bersarang dan bersembunyi di tempat yang tak terduga. Seperti beberapa video ular bersarang di tempat tak terduga yang akan kita bahas kali ini. Daripada penasaran, yuk langsung aja kita bahas. Ular bersarang di ATM. Niatnya hendak menarik uang, para warga malah kaget melihat seekor ular yang muncul di ruangan ATM. Dalam rekaman video, ular itu muncul di ruangan ATM ketika para warga hendak menarik uang. Bahkan saat kejadian, ular itu malah sembunyi dan masuk ke mesin ATM ketika ketahuan warga. Sontak aja, warga tampak gempar melihat ular itu bersarang di dalam mesin ATM. एसी में घुस जाएगा ये ऊपर एसी में घुस जाएगा मशीन में घुस गया ये क्या काम हो गया नहीं गया जगह मिल गई इसे निकलने की गया चला गया तब तो ताला ही खुलवाना पड़ेगा घुस गया अंदर चलो कैसे निकलने वाले Ular bersarang di bawah lantai. Ketika renovasi rumah, seorang warga malah curiga dengan suara aneh di bawah lantai rumah. Dan ketika dibongkar, pemilik rumah malah kaget melihat seekor ular sanca besar yang bersembunyi di bawah lantai. Sontak aja, pemilik rumah lantas memanggil petugas damkar untuk menangkap ular besar itu dari bawah lantai rumah. Nah, tuh kita lihat nih di bawah keramik nih, bawah keramik besar nih. Tuh ularnya besar banget tuh. Ada 2 ekor katanya. Dari kawin. 2 ekor. Ular bersarang di dalam WC. Ketika hendak buang hajat, seorang penghuni kos malah kaget melihat seekor ular besar yang muncul di kamar mandi. Dan ketika ketahuan warga, ular besar itu malah kabur dan sembunyi masuk ke dalam lubang WC. Sontak aja, para penghuni kos sontak gempar melihat peristiwa itu. Dia mau masuk WC. Dia lihat WC. Mana? Oh, Besar Pak Pri. masuk Bang. Itu nih. Masih besar. Besar, baru panjang. Nanti lama pas deh. Tak hanya itu aja, seorang warga juga sempat merekam seekor ular kobra yang bersarang di lubang WC. Dalam rekaman video, seekor ular kobra tiba-tiba muncul dari lubang WC ketika warga hendak ke kamar mandi. Ular bersarang di dalam motor. Beberapa waktu lalu, warga di India malah temukan seekor ular kobra yang bersarang dan sembunyi di dalam motor. Dalam rekaman video, seekor ular kobra tampak sembunyi di bodi motor bagian depan. Sontak aja, pemilik motor lantas memanggil pawang ular untuk menangkap ular berbisa itu.
पहले उसको ये करना, बॉडी का अटैक करना। Sungguh mengejutkan ya. Gimana nih pendapat kalian? Ada yang pernah melihat peristiwa semacam itu?